Marami spinach at ano, para healthy. Favorite spinach. Kain tayo mga ka-friend niya. Tinolang manok. Mi piace spinach. Eh, oo. È buonissimo. Dinamihan ko nga ang spinach. Tapos may ano yan. Lo sai, hai fatto dammi spinach perché lo sai che mi piace? See, because I know it's your favorite. Kaya dinamihan ko spinach. Diba? Tapos meron itong ano yung tawag doon. Sayote. May sayote din yan. Cos'è? Sayote, kung may papaya. Ang sabaw. Para kay Shin. Chicken banana. Chicken banana. Ma non c'è banana. Chicken, banana. Chicken, Baka naman yun. Thank you, Lord. chicken, banana. Chicken, banana. Chicken, banana. Banana. Upo, ayos. Thank you, Lord, sa blessing. Thank you, Lord, sa food natin for today. Thank you, Lord. Amen. Kain, ha? Pero pa ditong manok pa gusto mo. At ang daddy ititirhan natin. Ang daddy Shinky nasa work. Non salire, E kailan? poi Daddy torna. Ora. Sta tornando. Lo sai che ieri Daddy ha detto che oggi sabato andiamo sa carnevale. Hmm. Kain na. Thank you, Lord. Ano yung ganun at madadudamihan? Tinola weather. Tikman natin. Ang sarap sa tiyan. Lalo malamig. Kain tayo mga kapini. Mainit din ng kanin, mainit din ng sabaw. Paano? Kawin. Buono. Ayote.
napakalamig. Napakapagi sa labas. Ang panahon namin dito, napakapagi. Gantong weather sa Italy, ano na, tagsakit ang mga bata. Dapat kakain ka ng sustansya para hindi tagsakit. Kita? Mm. Eat healthy. Mm. Kita? Mm. Kasi ito Tipo fresh. spinaci. Mm. Spinaci buonissimo. Eppure e pollo. Mm. Mm. E ti fanno avere muscoli. Mm. Perché egg è protein. E latte. E carrots ci danno di più bene occhi. Carrots ci dà di più bene occhi. Mm. Perché quando Ang carrots daw ay pampalinaw ng mata, sabi niya. perché quando ero prima non ci vedevo bene indietro. Mm. A scuola ho assaggiato carrots, mi hanno fatto vedere di più. Wow. Amazing. E ora sono in terza, Mm. ci vedo bene. Anche se sono lontano ci vedo bene. Mm. Meglio. Perché io in classe sono lontano dalla lavagna e ci vedo. E per carrots. E il latte ci fanno più forte l'ossa. Mm. E non è buono. Così. Buono. Mm. Ang gatas daw para naman sa buto. Ang patibay ng bone, ng buto.